बे समाव मोनसे गिदिर रादाब आमेरिकानि हादरगिरि डनाल्ड ट्राम्पआ खेंसालियायै भारतनि बेरेखा बाथ्रा बुंदों। भारत पाकिस्ताननि गेजेराव दावहा सोलिबाय थानाय समावनो आमेरिकानि हादरगिरि डनाल्ड ट्राम्पआ मोनसे बिबुंथि होदों। आमेरिकानि हादरगिरि डनाल्ड ट्राम्पआ एप्पलनि सीईओखौ भारतआव एप्पल दिहुनथाय बांहोनो हेंथा होदों। नंगौ, डनाल्ड ट्राम्पआ एप्पलनि सीईओ टिम कुकखौ भारतआव एप्पलनि दिहुनथायखौ बांहोनो नाङा होननानै बुंनाय बाथ्राया सोराङाव फैदों। हादरगिरि डनाल्ड ट्राम्पआ मोनसे फालांगियारि जथुम्मायाव बुंदों दि नोंथाङा $500 मिलियन आरजिगासिनो। दायो आं खोनादों नोंथाङा गासै भारतआव गोसारगासिनो दङ। आं लुबैया दि नोंथाङा भारतआव एप्पलनि दिहुनथायखौ बांहोयो। डनाल्ड ट्राम्पआ बुंबावदों दि भारतआव मुलुगनि बयनिख्रुइ बांसिन बेसेन दङ, जायनि जाहोनाव भारतआव दिहुनजानाय बेसादफोरखौ फाननो जोबोद गोब्राब जायो। बेनिखायनो भारतआव एप्पलनि दिहुनथाय फसंनायखौ जों लुबैया, भारतआ गाव हारसिङैनो सामलायनो हायो। डनाल्ड ट्राम्पआ बुंथिबावो दि एप्पलनि सीईओ टिम कुकजों सावरायनानै जुथाइ हादर आमेरिकायाव एप्पलनि दिहुनथायफोरखौ बांहोनाय जागोन। Apple, as you know, is coming in. And I had a little problem with Tim Cook yesterday. I said to him, Tim, you're my friend. I treated you very good. You're coming in with $500 billion, but now I hear you're building all over India. I don't want you building in India. You can build in India if you want to take care of India, because India is one of the highest tariff nations in the world. It's very hard to sell into India. And they've offered us a deal where basically they're willing to literally charge us no tariff. So we go from the highest tariff, you couldn't do business in India. We're not even a top 30 in India because the tariff is so high, to a point where they have actually told us, I assume you too, Scott, you were working on that also, that there will be no tariff, right? Would you say that's a difference? They're the highest, and now they're saying no tariff. But I said to Tim, Tim, look, we've treated you really good. We put up with all the plants that you built in China for years. Now you got to build us. We're not interested in you building in India. India can take care of themselves. They're doing very well.